Estamos acá en mi casa, con Tona, y tengo pensado prender fuego todo lo que aprendí este año que no necesito más. Acá hay un balde de agua por si las cosas se complican. Así que bueno, vamos a empezar por acá. Estoy quemando mi prueba de geografía. Vamos a empezar por acá. El 80% de estas cosas son de cultura clásica. Habla Flor, por si todavía no se dieron cuenta, chicas. Y va de a poquito. No se dan una idea la satisfacción que me da hacer esto. Usted no se da una idea. Allá está lo que me llevo. Todas esas son las cosas que me llevo ahí. Por eso no se están quemando. Espero que no entre mi viejo porque ve esto y me caga piña. Ahí está. Ay, qué placer que me da esto, por favor. O sea, mientras yo estoy prendiendo fueguito, ustedes están en la Florida, váyanse todos a cagar, pero bueno. Ay, puta madre. Ok, bye.